Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. I asina e pueblo di Kòrsou un felis djasabra meinta, awe 24, 23 di augustus 2014, anto shona mi ta den sala kinanan ta juffrouw so, e sexo femenino ta dominando e compra di lot awor aki. Ah Robert? Si. Ta un meneer so ta bezig sostene e sexo masculino kinanan. Uh, danki Dios bo t'ei, compadre. Sobra nos tin e damsnan akinan rankando nan lotnan den cuadro di e fundraising cu djaweps awor 28 di augustus shownan pueblo di Corsou un famia ta bay bira doño dje dos autonan. Shownan bo sa wak e autonan para ayfo si no? Ata nan aki. Nan t'ei di berdad ta t'ei. Hyundai Accent blauw scur cuatro porta full equipped anto un Hyundai Eon 2014 shinishi scur casi 60,000 florin na premio, simplemente 5 florin. Bo ta inverti anto awe nos ta den un marathon akinanan di benta di lot, Chris, Robert, Radio Mas completamente transforma den un studio den Saliña. Bo ta drenta den Lindbergweg, bo ta lora n'e bog, bo san sa unda tin e perfumeria nobo Yellow House cu a abri. Su magazijn ta core binte patras kinan den Lindbergweg, bo ta lora drenta, bo ta haña e studio kinanan den Lindbergweg. E autonan t'ey live, e team di MFK ta kinanan yudando y pueblo di Kòrsou drentando un tras di otro, anto ketu bai shownan e sexo femenino dominando e compra di lot. Wanneer cos ta pinta kinanan ta e damsnan ta bay zorg pa e autonan drenta den e casnan di familia. Ha? Oye ta? Andina, ki, ki, papia duro pa nos tende. Shonan, felis meinta. Bo tambe tin? Un, un meneer tin kinanan di sexo masculino defendiendo E e nos parti, ha? E dia tambe tin e e chance di gané tambe ta bayendo ku su lòtnan. Pueblo di Kòrsou, nos ta kinan den un maraton live for di djasabra. Éxito papa! Suerte na tur esnan kumprando nan lòt awor aki, esnan ku den transkurso djawe i mañan lo yega kinan na Saliña den un maraton live bibu bibu ku e ekipo di Radio Mas. Transmitiendo live for di Saliña dos dia largu. Awe for di nuebor di meinta nos lo sigui asina di kore te shetor di anochi, shownan. E programa Happy Hour awe lo ta live aki denan, den e studio specialmente traha den kaya den Lindbergweg, kaminda lo bo weta, kon e nomber a? Dibo, Casimiri, Gibi, ke mas? Ke mas ta participa den Happy Hour? Shurenda, no Shurendi, Shurenda, ke mas? Nan kuater. Bo lo weta e kuater personanan ku ta imitá práktikamente rònt Kòrsou su stèmnan. Bo lo por pasa den e showcase ku nan ta sintá den dje den aki. Bo ta wak nan ta hasiendo nan trabou ku nan ta deleitá tur djasabra ku hopi aña kaba den e programa Happy Hour. Awe un programa Un Mihó Kòrsou ta posibel. En bes di ku nos ta tende gobièrnu ta atendiendo kon solushoná nos problemanan, shownan ata gobièrnu ta pleitando pa un ámtenar ku nan ke kita. Esei ta e diskushon di e siman aki. Ke men, en bes di gobièrnu ta atendiendo ku e 10,000 hendenan desempleá, kon ta duna nan trabou, kreando oportunidatnan den nos pais, kon ta atendé ku pobresa, kon ta atendé ku enkresementu di nos ekonomia, shownan, henter e siman aki tabata un siman di diskushon over di Ivar Asjes ku Menki Roy. Esei ta e Kòrsou ku nos ta bibando den dje awe. Un gobièrnu ku ta den un witch hunt, un kaseria, manera nan ta bisa na spañó, cacería de brujas, buskando pa eliminá esnan ku nan no gusta. Kere mi, si bo tabata papia bon na radio di Ivar Asjes i su gobièrnu, n'e momentonan aki nan lo duna bo asta un toelage riba bo salaris. Nan lo duna bo schouderklop i nan lo duna bo un toelage riba bo salaris. Anto, eigenlijk ban analisá kiko e lógika tras henter e diskushon ku tin e pais aki di lòk durante kasi henter un siman. Ha? Pa bo weta kuantu tareanan, kuantu esfuerso ta wòrdu kumplí pa goberná bo pais. Niun. Niun. Simplemente niun. Lokual nos tin den momentonan aki ta un gobièrnu ku ta bezig ta yag riba hende i ku un dado momento den e proseso di yagmentu riba hende no tin tempu pa atendé ku bo problemanan. Bo problemanan nan no ta atendiendo ku nan. Solushonando kon ta krea mas empleo den e pais aki? Nada. Kon ta solushoná pobresa den nos pais? Nada. Kon ta engrandesé ekonomia di nos pais? Nada, shona. Nada. Ke men t'esaki t'e gobièrnu ku bo tin. Un gobièrnu inkapas di por goberná e pais aki i obviamente tambe inkapas di por solushoná problemanan ku nos tin den nos pais. I mi ta bolbe ripití, un mihó Kòrsou ta posibel, pero shona, pero mester bini un reforma. Kambionan, kambionan den nos sistema demokrátiko kaminda nunka mas Un pèrdedó no ta esun ku ta sinta goberná. Pake, Partido Nashonal di Pueblo, un organisashon polítiko ku no hay aseptashon di pueblo, ta sintá ta goberná. E lider polítiko ta sali papia despues ku su minister den Konseho di Minister a aprobá e retiro di Menki Royer. Anto awor e ta hasi manera e tin ke ber ku e toma di desishon. Shonnan, t'esaki t'e sistema di koalishon kaminda ku e gobernante, e parlamentario ku ta sostené gobièrnu ta hasi manera ku e no ta forma parti di e desishonnan ku gobièrnu ta tuma, pero nos tur sa ku si no tin un sosten demokratiko parlamentario pa e gobièrnu den Fòrti, no tin gobièrnu. Ke men tur desishon ku ta wòrdu tumá den Fòrti, Ta danki na e sosten parlamentario for di den parlamento. As simple as that. Anto cu si esaki no ta bon, anto bo ta considera cu e mester cambia? Mester bin un reforma caminda e poder legislativo ta para riba su curpa y e poder ehecutivo ta wordo scoge door di un pueblo. Pueblo, bo ke skohe parlamentario òf bo ke skohe esun ku tin ku goberná bo, ku bo ta kere den su ideanan, su plan ku el a presentá den bario ora el a bin den su kontienda elektoral presentando bo kon e ta bai atendé ku e pais aki den su totalidat. I mi ta kere ta esei ta lokual den tur pais na mundu ta sosodé. Pueblo ta skohe su presidente, pueblo ta skohe su promé minister, anto esun ku gana ta esun ku ta goberná. No ta asina ku juist e pèrdedó, esun ku e pueblo no a kere den su plannan, ta esun ku despues ta sintá ta goberná bo. Ata Partido Pais awor tambe ta hasi manera ku no a ku e Menki Royer no ta bon. Shonnan tres minister di Partido Pais a partisipá na e toma di desishon. Un nagekomen stuk di Ivar Asjes presentá den Forti siman pasá djarason kaminda Etienne van der Horst, Nelson Navarro i Stanley Palm a dun mei den toma di desishon pa retirá Menki Royer. Awor Alex Rosaria ke hasi manera ku e ta forma parti di e desishon. No, shonnan, no ta bèrdat. Sin partido pais no ta tin desishon den un mayoria den Forti. Sin Partido Nacional di Pueblo, Balborda, Earl Balborda, minister di Humphrey Davelaar di Partido Nacional di Pueblo, un ta tin desicion den Forti. Shonnan, ora yega pa trata e punto di Menki Royer, un ta tin obhecion, ta tin sosten. Anto e sosten a culmina den un retiro riba un desicion di gobierno. Awor, awor, ok, perfect. Opinion publico ta deskualifiká gobièrnu su desishon. Kiko Partido Nashonal di Pueblo ta hasi? Kiko Partido Pais ta hasi? Nan ta hasi manera ku yo no fui. Ta mi a partisipá den e proseso. Ta nan. Esnan sintá den fòrti. Pero ta nan mes. Ta nan mes. Ta nan minister. Ta esun ku ta representá e toma di desishon pa e organisashon polítiko ku ta forma e koalishon. To ami awe Mi ke stress un rato riba esei. Mi ke diskutí over di Maggie Royer, pasobra e por tabata kalke ámtenar. E punto ta, si Menky Royer òf e ámtenar tabata papia bon dje gobièrnu, lo no ta tin e suseso siman pasá djarason. Lelai un tulahe, shona. Shona, e situashon a kuminsá drenta, tin balanse bèk, hende hòmbernan ta rebalansando e situashon aki den nan na Saliña. Ha? Hende muhénan t'ei, nan tin un 60% ainda si. Hende hòmbernan. No, sorry, 70 30 ku aki ta. Pero e meneer, e meneer masculino un rato ei, mi ta kere e desbalans ei a sali kinanan. Shownan, kòrda bon, nos ta kinanan live for di awor aki te shete or di anochi. Ata e auto nek, ata nai. 2014, nobo nobo. Kumpra bo lòt di sinku florin i bo por ta felis ganador tur siman djawe. Awor nan mi splika bo un kos, si bo no kumpra sikiera un lòt, Bo por soña nunca di gana e dos auto nan. Ha? Ke men, si bo no cumpra, bo no ta den wega. Awor, ora bo yega kinanan, si bo ke risca mas cu un bia bo suerte, bo ta cumpra e pakete, por ehempel, di cuater lot, bo ta paga 20 euro, shownan. Ora bo sa ranca cuater lot, bo sa ta paga diesinco florin. Bo ta haya un descuento adicional di sinku florin. Si acaso bo cumpra shete lot, bo ta paga 35 florin. Bo ta haña un descuento adicional di dies florin. Bo ta paga 25 florin so. Awor bo ranca dies lot, bo ta paga 50 euro. Bo ta paga 35. Bo ta haña un descuento adicional di diesinku florin. Esaki ta den e etapa final, shona. Nos ta sinku dia prome cu nos yega na e fecha culminante caminda pueblo di Corsou por gana dos auto. Mei mei di e situashon difísil ku nos ta bibando den dje, nos ta zòrg komo Movementu Futuro Kòrsou djaweps awor, dia 28 di ougùstùs, un famia, den e kaso aki, ta bai gana dos auto, dos auto, dos auto nobo nobo. Nan ta pará aki dan dilanti sede na Saliña, Lenbergweg, banda di Studio 99. Nos ta den un maraton di dos dia, maraton di benta di lòt. Spesialmente pa abo pueblo. Mañan djadumingu tambe for di nuebe or di meinta te nuebe or di anochi. Nos lo ta live ku Radio Mas akinana. Tur e programashon di Radio Mas lo ta akinana. Awor tin un tin un kos nobo ha, bos no sa. Bos sa di dos patron a regla algu spesialmente pa bosan. Awe tur hende ta kome olé olé! Ha? Ha? Henter e team di MFK, henter e team di Radio Mas, ha, hendenan a kere ta nan te kome olé olé. Claro, boso a kaba por, boso ta pasa e restaurant patras, boso ta kai sinta den e restaurant, anto boso ta kome olé olé. Shownan, shownan, Fito Roman di Olé Olé Restaurant, ayer anochi un yamada grato den oranan di anochi. Kre sabe nos tin galiña stobá, sperrips den barbecue saus, Jeff, fettuccine alfredo, anto fali, piská dradu. Shownan awe nos por skohe den kuater kumindanan aki, galiña stobá, sperrips barbecue saus, fettuccine alfredo, piská dradu, pasobra esaki ta e menú di esnan ku ta traha awe i laborá akinan na Salia. Ashley, bo tambe ta ei? Bo ta keda pa lunch? Pueblo di Kòrsou awe Olé Olé patrosinadó di e menú pa e team di MFK i tambe e team di Radio Mas ku lo ta bezig ta traha. Ke men aki rato ken ta traha aki rato? Ken ta trahando aki rato despues di nos? Bradley? Manera Bradley Valk shownan bosan ta pasa aki nan den Saliña bosan ta wak Bradley manera e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel kaba bosan ta weta Bradley Valk trahando live for di den Saliña. Anto esaki ta bai ta e e proceso di trabou awe y mañan. Nos ta live for di Saliña den un marathon di benta di lot. Jeff, coge un shot riba e sala pa esnan cu ta bezig ta wak nos atrabes di nos canal di MFK. Shownan, bosan por subi riba mfk.cw of bosan por subi riba gerritschotte.com. Anto bosan ta click riba MFK TV. Ku ta e logo kaminda nèt ban di Monique Hoeyers-Ferry da su nòmber ku ta weta e logo di MFK TV. Bo ta klik riba dje. Don Lucio, ah, hendenan di banda bou ta keiru pariba aki. Nos ta kuminsá kobra hendenan di banda bou belasting. Ora nan pasa Bethesda nos ta kobra nan tòl. Tambe di banda bou. Banda bou? Bon, ora nos ta bai banda bou nos ta paga no. Bo kere apresiá nos mi pariba aki. No, klaru, klaru. Semper no. Ta un. Kòrsou tin. Weta, papia un kos aki di Banda Bou, ya tin manera di Banda Bou sinta aki den no. Sa pega un barka ei. No, shownan. Banda Bou tambe ta pariba aki kumprando su lòt. Amigunan, Don Lucio ta keiru kinanan den Saliña. Shownan, nos ta live for di Saliña. Ku e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel awe. Patrosinadó di nos menú, esnan ku ta trahando awe akinanan den Saliña, Radio Mas, Chris, Bradley, aki rato bo tin Gibi, bo tin Dibo, bo tin Robert, bo tin henter e ekipo, henter e famia di Radio Mas. Nos lo tin un lunch patrosiná dor di Olé Olé. Nos lo tin tambe den e programa Happy Hour pasapalunan speshalmente pa e team di Happy Hour. Tambe lo wòrdu duná danki na Olé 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 ku tin un lunch di menú. Manera bo san sa, den e tempu difísil ku Kòrsou ta pasando, tur restorant ta adaptando tambe nan manera di operá. Anto Olé Olé tin un menu lunch, un party. Felis dia señora, éksito! Djaweps! Ha? Shona, pasa e yabinan pa nos broma ku e yabinan, e yabinan dje outonan. Pasa freye. Nami no a bai kuné. No, ainda no. Shona ta hasi manera monti. Ha? Shona, boso por pasa freye e outonan, e outonan tei akinanan, dos outo bunita, nobo nobo, 2014, spesialmente pa boso, un remate kaminda e outonan a keda den 3 di yüli, pero. Awor aki djaweps dia 28 te autonan aki. Shona, te yabinan aki, yabinan ta den mi man. Shona, no laga e lot ganadó por fabor den e bukinan. Trankel. Si no bosan ta duna nos un problema. Pero tende spòt un rato besan ku no sa kiko ta pasando na Kòrsou n'e momentonan aki, e remate ku ta den pleno akshon awor. I sí, shownan. Nos a por a weta tambe un shot den e sala kaminda pueblo di Kòrsou ta rankando su lòt pasobra djaweps awor un famia ta bai bira doño di dos outo. Ki bo ta hasi ku dos outo? Bo ta duna e kasá un outo regal òf bo ta duna e yu muhé òf e yu hòmber un outo regal òf bo ta bende un di nan, bo ta keda ku e otro òf bo ta lanta un kar rental chikitu ku dos outo nobo nobo. Ha? E yabi nan ta naki. No, señor bo bai cu nan. Nos tin mal experiencia cu mon. Bo ke tene den bo man? No, bo. Awor esey ta Aeon, e accent o. Señor e e yabinan, e yabinan tene dje auto, e ta tene nan. Shownan, kico bo ta haci cu e autonan? Djaweps. Otro siman di awor aki boso ta bai wak un shot di autonan tambe. Esnan ku ta siguiendo nos atrabes di nos kanal di MFK, bo ta bai wak tambe e autonan live. Para aki fonan ta e accent i tambe. Mari siman kaba tin un menu specialmente pa den e horario di merdia, lunch. Den lunch den e terasa di Olé Olé bo por come riba djaluna, bochi kora ku rabu, porkchop asá, spaghetti bolognese, steak kotlet. Djamars ku ta e menu ku nos tin awe, nos ta come galiña stobá, spare ribs barbecue saus, fettuccine alfredo òf piská grado. Riba djarason bo tin lasaña, saté di galiña, pork kotlet i graden siboyo, shona, riba djarason. Por cierto, e menu, Jeff, e menu di djarason ta bai ta nos menu. Feliz dia, señora. Éxito. E menu di djarason ta bai ta nos menu di mañan. Keme mañan nos tin lasaña, saté di galiña, pork cutlet of igra den siboyo. Mamo, igra den siboyo ta ta zona manera un cuminda cu ta djibi dorá mete comele. Djaweps nos tin kolos tobá cu rabu. Chicken filet milanesa, piská kòrá hasá, anto pia galiña hasá. Esei ta e menú di djaweps di e restaurant Olé Olé ku ta nos bisiñanan nan. Anto djabièrnè nan tin bakiyou stobá, galiña, teriyaki sous, balchi karni, piská drabu. Esaki ta e menú adaptá ku e orario di 12 or di mèrdia pa 3 or di atardi ku Olé Olé restaurant tin tur djaluna te ku djabièrnè i For di awe i mañan nos tambe ta patrosiná ku nos menú. Éksito papá! Nos menú di Olé Olé ku ta bai brinda awe e trahadónan di Radio Mas i tambe e ekipo di MFK. Su kuminda di mèrdia, happy hour, lo tin pasapalonan di Olé Olé ta skeiru rònt. Bo mester arepitanan ku keshi, arepita ku karni mechá den dje. Kon e lo ta lora den oranan di dia awe den happy hour. Di manera bosan sa, awe nos ta transformá Saliña den un sentro di e benta di maraton ku nos tin aki na dos dia largu. Kon ta papá? Dos dia largu dunando abo e oportunidat komo pueblo pa den bo ora liber, den bo weekend, bo por pasa trankilamente serka nos i kumpra bo bo lot. Esaki ta lokual n'e momentonan aki ta sosodiendo live. C3 a bai? Si, nos a kere di tin un kombersashon tambe ku C3. Lo splika un tiki mas detaye di ken ta esnan ku ta trahando pa MFK tur e dianan aki i kiko ta bai pasa. Shona tin un pregunta derentando, kiko ta pasa si pueblo di Kòrsou no ranka e lòt ganadó for di den e bukinan? Bon, na promé lugá nos ta den un rekta final akinan sperando ku pueblo di Kòrsou ta bin i ranka de laatste lòt for di den buki. Pasobra nos ke pa bo suerte esun ku ta duna bo e oportunidat pa djaweps otro siman pa den oranan di mèrdia ya kaba ta konosí ku ta bo ta e ganadó dje dos outonan nobo nobo aki. Si akaso e lòt ganadó e lòt ganadó keda den e buki den momento ei eigenlijk tur lòt ku ta den man di pueblo di Kòrsou riba e rifa di nan stèm di e fecha di 28 di agosto nos ta pidi pa bo no tira nan afó pasobra nos lo tin mester di nan pasobra nos lo kere tómbola pa asina ei nos huntu ku notario saka e ganadó djòu. Di mes nos no ke hasi esei pasobra ya kaba e momento ei ta otro hende su suerte ta saka E ganador dje dos outonan nos ke pa abo komo pueblo simplemente yega aki nana kumpra bo lot sinku florin pa un lot pa bo gana dos outo. Si bo ke partisipa den e pakete di special ku nos tin kaminda bo ta kumpra reeks kuater lot bo ta paga diesinku, shete lot bo ta paga bintisinku, dies lot en bes di paga sinkuenta euro bo ta paga trintisinku tambe por. Pero pa sinku florin kumprando un lot. Pueblo a bo por ta ganadó otro siman di Ops di e dos Hyundai Accord 2014 ku ta pará awor aki dilanti un studionan na Sadilac kaminda otro siman nos lo hasi entrega di e dos yabinan. Wak e yabinan aki? Estamos ta wakiendo nos live atraves di nos kanal di MFK. Komo ta yega na nos kanal? Bo ta bai na www.gerritschotte.com slash mfk strepi meimei tv slash of bo ta bon bai na nos mfk.cw of gerritschotte.com bo ta klik riba e logo wak di Monique Felida riba e logo mfk tv bo ta klik riba dje anto bo ta drenta automaticamente den nos kanal di mfk. Sto wetando aki Hendenan ku ta bezig ta wakiendo un saludo pa tur esnan ku ta wakiendo nos live for di Saliña. Nos lo ta bezig ta stream henter dia. Awe lo bo tin happy hour tambe atraves di e kanal di Hafka. Ah Jeff, nos tin Chris, awe ta inovashon tras di inovashon. Awe tras di kanal di MFK bo ta wak happy hour live. Ke men bin bon bistí GB, di bo, no bin den sweatshirt, kosnan straño, pasobra Nan ta wak bo atraves di nos camaranan nan, o no Chris? Ha? Tin ora bo tin hendenan cu nan ke men yu hende ta wak nan, ta stem so nan ta tende, nan ta bin con cu ta bisti. Awe, yega na Saliña, ha, di bo, yega manera mester ta. Suerte papa. Shownan, manera nos a bisa Olé Olé Restaurant e esun nos bisiñanan cu a buta na disposicion di nos awe nan menu. Awe nos lo kome i pueblo di Kòrsou ta liber pa yega tambe na Olé Olé ku lo ta abrí for di den oranan trempan awe. Te ora meneer? Lo ta abrí fe oranan trempan awe tambe pa yuda. Ke men pareu ku nos ta kinanan bezig, shornan bo por lora akinanan na sede di MFK bai patras i bo ta yega i dal un bon kuminda inanan na Olé Olé. Shornan un mihó Kòrsou ta posibel e siman ku ta habri kinanan siman tambe di reunion. Diferente reunionnan den Parlamento, djabièrnè un reunion públiko riba collegegeld. Shornan boso ta kòrda? Studiantenan di una ku repentinamente señora Irene Dik. ku ta forma parti di gobièrnu Asjes, gabinete Asjes a disidí di subi e collegegeld, e lokual ku studiantenan tin ku paga pa por partisipá na e studio na e akademia mas altu den nos pais ku ta nos Universidat di Kòrsou. Nan a subi collegegeld ku montonan astronómiko. Nos ta bai tende den e reunion públiko djabièrnè kiko a pasa. Ke pasa? Pena estoy skibi? No lubida skibi bosan nòmber ku bosan number di telefòn, ya asina ora e number ganadó ta konosí, nos por yega yama. Amigu Kunst, bon dia, kua bai? Kos bon? Nos por yega yama bo i bisa bo ta di señora, bo ta felis ganador dje dos outonan, òf meneer, bo ta felis ganador, òf Comenzá bo tin nos nos generashon yòn tambe ta gana e outo nos ta bisa bo yònkuman òf jefrou bo ta felis ganador di e dos outonan dos año dai nobo nobo ke men siman di reunion staten kaminda ku nos lo tin tambe diferente topikonan tin dos reunion di komishon sentral tambe lo ta reunionnan públiko pero bo tin Un reunion públiko ku lo ta esun di Kolegio Kado ku ta djabièrnè otro siman ta bida ku MFK a yama un reunion pa nos sa kiko i ta kua ta e maneho ku ta bai sigui hiba i ta asina ki nos lo sigui priva nos muchanan di por avansá den nan estudio i den e kaso ki ke estudio mas avansá ku den e kaso ki ta Universidat di Kòrsou. Tuma un momento tambe pa dal un slòk di nos patrosinadónan di awa, Lovers, ku semper ta huntu ku nos riba nos mesa. I pueblo di Kòrsou, nos a por a weta kon den transkurso di e siman ku a pasa, nos ta di lòk den un diskushon di. Un ámtenar den su ora liber ta papia na programanan den radio, anto dor ke ta krítiko riba e gobièrnu ta tin represaya, ta buska moda pa retir'é for di su funshon. I ta esaki ta gabinete Asjes. Bo ta kòrda antes ora lo tin Ashley Teuro? Ora tabata papia ku ta tin yamentu, ta atendé ku profeshonalnan di un forma ta ta bai. Esaki no, esaki ta bai di atendé ku profeshonal. Ora nan no gusta kon bo ta papia riba nan maneho, nan ta tuma represaya. Dia. Shownan, awor aki sí e sekso maskulino ta dominando den un porsentahe amplio. Ha señora? Señora ranke lòt ganadó kaba? Bo tine? Asina de pasé riba auto. Ha? Feliz dia. Shownan, nos ta kinanan live awe na Saliña. Dos autonan para. Dice reporte pa mi papá. Airco nos tin pa boso awe. Ha? Ta ke Barbie? Ta cambia look. Shora, e manera ki boso tin ku tene kuenta kuné, te gai ku a gana e aña bai elantra bia pasá. Wak e bon. Wak e bon. E number ke bai ranka bis'é laga abo rank'é p'e. E ganadó tambe dje Hyundai Elantra den nos promé fundraising tambe t'ei. El a kambia look, awor aki tin barba. Ke men pa nan nos rekonosé. Aki ta un peligroso. Suerte. Aki tin suerte. Gana el a gana e Hyundai Elantra, el a buta su nòmber sin buta e number di telefòn. E di ora e gané e ke pa nan busk'é rònt Kòrsou. Shonnan, nos tin akinan na Movimento Futuro Kòrsou ta brindando bosan e oportunidat di por gana dos outo pa sinku florin, algu nunka, nunka, nunka bisto. Pa sinku florin bo por gana dos outo djaweps awor, 28 di agosto. Bo ta bin laga nan? Señora ta pasa su lotnan ke el a kumpra riba su outo. Awor ke nos tin un meneer huntu ku su nietu chikitu ta pasando man riba e outo. No sa nada ken ku nan ku nan fe tras di nan lot ku nan a kumpra. Si algu nunka bisto, sinku florin bo ta gana dos outo. Inkreibel. Balor di 60.000 florin. A vali 60.000 florin bo ta gana ku sinku florin di invershon. That's it. That's it. Pueblo di Kòrsou, yega, nos ta kina na awe te shete or di anochi, pero despues Radio Mas ta bai den e programashon speshal pa por kubri tambe asina playoff di beisbòl. Mañan tambe for di nuebe or di media nos lo ta live akina. Gerrit Schotten boso sirbidó tambe lo ta live akina. Nos tin e camera su su lens ta poco wazig aki. Double check it. So nos hendenan cu ta siguiendo nos live via di nos canal di MFK ta manda mensahe mesora. Ok. Shownan, un mihor persoon ta posibel. No bou di e circunstancia. Mester bini un reforma. Mester bini un reforma. Den lokual ku nos ta pasando den dje aki ta un pais ku ta wòrdu goberná dor di hendenan ku a pèrdè elekshon. I e lo sigui asina aki tan ten ku no bini un kambio. Bo lo tin un partido ku lo por gana ku nuebe asiento, dies asiento, e ta e ganadó, pero e no ta esun ku un dado momento ta ta gana elekshon i goberná. Ta p'esei den sistema di koalishon Bo tini awe ku e pèrdedó por laga e ganadó afó i goberná. El a sosodé 60 aña largu. E no ta e balanse demokrátiko ku bo ke tin den bo pais. No, e no ta. E ta un desbalanse di lokual ku ke tin den bo demokrasia. Imposibel ku partidonan ku a kohe 5% di aseptashon di pueblo ta sintá ta bisa bo un dia ta E ta esun ku tin e mihó plan pa goberná. No, el a pèrdè. El a bai bario, e pueblo no a kere den dje. Ta p'esei el a saka e resultado ku tin. Un partido ku no gana den un elekshon no por ta esun ku ta goberná bo su siguiente mei. I esei ta e situashon ku bo tin. Ta bin ranka e lòt ganadó pa mama? Sí? Ta esaki ta e situashon ku bo tin awor aki na Kòrsou. No por, no por, no por. E situashon aki no por sigui di e forma aki. Mester bini. Cambio. Bon ke skohe bo prome minister directamente? Abo ta skohe bo prome minister? Esun ku abo ke pa goberna e pais? No hasi mas propaganda. Nos gosa bai ke auto. Na bai ke auto. No, nos tin ku sigui bende lòt. No, bo ta sigui bende. Feliz dia. Shonnan, kada famia na sede na Saliña wòrdu ku nan fe tras di nan kompra. di nan lòt. I ta asina mester ta. Dios sa ken ta esun ku e ta bai brinda e oportunidat djaweps awor di ta e felis ganador di e dos outo. Pero ban bèk e forma. Shonnan, mester bini kambionan den nos sistema demokratiko. Magina bo, poko di bo ta tin un minister di hustisia ku niun hende no vota p'e, ta insultá ami ku mi ta un sospechoso. Ku mi hasi kiko, mi hasi tal. Si a kaba el a husga mi. Anto ta asina ki tin un korte ku tin ku trata abo ku un fair chance, ku un fair trial? No, no por ta. Pero t'esei ta e situashon ku nos ta bibando den dje awe na Kòrsou. Oh, famia Pitaleka, ha? Tambe, ha? Esaki ta hendenan di Santa Maria. Éksito, papa. Esei ta ganadó dje aña dai bia pasá. Ha? Nos tin famia Pidaleka tambe, doñanan di Milucha tambe drentando. Kon ta, doña? Bali duna un chèns, aki ta señora. Kon ta, komader? Kon ta, shèf? Kon ta? Tur kos bon? Shònan, nos tin hendenan for di tur skina di Kòrsou yegando kinanan, kumprando nan lòt pa djaweps otro siman awor e. E ora e premio mayó ta konosí di Mariachi Nashonal di Pueblo di Kòrsou ta hopi dor. Nos tin tambe un felis ganador dje dos outonan aki. Ha? Kaminda un famia ta gana dos outo. Kiko bo ta bai hasi ku e outonan? Esei ta lès di nos problemanan. Ha? Bo ta bende un, ku bo ta kore tur dos, bo ta laga un pa den siman, un pa wikènt. Bo ta duna e yu muhé unu, bo ta duna e kasá unu, bo ta regal'é. Shonnan, esei ta na boso huisio. MFK ta kumpli awe su meta. Un famia ta gana e dos outonan aki. Un famia ta gana e dos outonan aki. P'esei bo sa di kurá e lòtnan. Pero ban bèk, un mihó Kòrsou ta posibel. Bon ke sali bai vota. i skohe e lider polítiko òf e lider femenino polítiko. Abo ta kere ku su organisashon tin mihó plan pa goberná den un periodo definí i saka bo pais bai dilanti sin ku tin kaimentu di gobièrnu pasobra ta tin hende ku a bin pa bende stul? Hendenan ku no a saka ni doshen voto na drechi ku ta kere ku nan ta salbador di pueblo. Dos aña pasá no, den e temporada aki, augustus, ta tin dos kompader tabata papia i ta yama nan mes Salbador di pueblo, ku nan a tumba e gobièrnu pa asina por a salba e pais. Shonnan, wak e resultado di nan salbashon. Ha? Ta asina ki nos ke biba den e pais aki? Un pais kaminda 10,000 hende ta desempleá. Kriminalidat a subi pa motibu di desempleo, shonnan. Laga nos ta honesto. Situashonnan den tur pais, na momento ku e situashon sosial ekonómiko ta bai atras, ta okashoná, éksito papá, ta okashoná oumento di kriminalidat. Ta asina ta, ta asina ta rònt mundu. No ta nada nobo na Kòrsou. Ora bo ta manehá un pais anto bo no tin kapasidat pa por solushoná problema pasobra bo ta un hende ku a pèrdè di haña aseptashon di pueblo. Pero dor di e sistema di esnan ku ta kana yama nan mes salbadó di pueblo ku a hòrta asiento pa forma otro tipo di gobièrnu, a tabo awor awe a tabo awor awe den e situashon kaminda un ladron di un asiento, su minister di finansas ku niun hende un vota p'e ta gobernando bo, tumando medidanan, OB, oumento di seis pa 9%, oumento di grondbelasting ku un proseso kompletamente nobo. Famia Todey tambe bon representá awe, kumprando na lòt nan. Seguro médiko básiko, ménos kuido pagando mas prima. Anto awor ta resultá ku nan a sobra 83 miyon florin surplus riba presupuesto di 2013. Anto nan mi puntra e pueblo ku ta kinanan, ora boso a tende ku un gobièrnu sobra 83 miyon florin den un presupuesto na 2013, boso a ke esei ke men? Esei ke men ku nan a kobra abo di mas sèn. Ora bo tende Aqualectra bisa bo ku el a el a hiba un maneho na 2013, Anto el a gana 35 miyon florin di ganashi. Bo sa ke el a hasi? El a kobra bo di mas koriente, di mas awa. El a kobra bo un tarifa muchu haltu. Ta p'esei el a sobra 35 miyon florin te pa yema e ganashi. Awor kiko Jardim ku Glenn Sulbaran a hasi? Nan a bati e pueblo ku medida na 2013, gañando bo ku e situashon finansiero tabata ta skòt a laga e lugá bankarota. Mentira! Pais ta produci tur aña 1700 miyon florin den caha di gobierno. E no ta bancarota. E ta produci cen. Awor, ke a pasa na 2013? Nan a gaña bo cu nos ta den tempo di austeridad. Austeridad! Bo sa ke a pasa? Nan a cobra bo di mas. Nan a pasa bo un klesteek di un medida cu bon ta tino di aña. Nan a destrui economia. Pa drecha balanse finansiero, pa Jardim kana broma huntu ku Glenn Sulbaran ku nan sa kon manehá finansas públiko, loga kiko nan hasi? Nan a destruí ekonomia. Ekonomia ta mal stanká. No, stanká ta, stanká ta un palabra nèchi, paralisá. Gabinete Asjes, Hodge i Betrian a paralisá Ekonomia di Kòrsou. Ah, mi tin doñonan di mi lucha kinanan. Si mi puntra nan ku nan benta na mi lucha, no, ta mas mihó ku dos aña pasá. Kon e ta, komader? Malu, tò? Ate? E duim. Ah, kon mama mustra asina aki, tò? Malu! Malu! Abo bai puntra e señora ku ta bende tentalaria ku tur e, e, e kosnan dushi ku nos tin tradishonal di nos pais riba kaya. Pará na Brionplein òf nos nos amigu ku ta bende awa i tambe tur e kosnan dushi nèt na Brionplein i nana. Bai puntr'ele si su benta ta mihó awe. Klaru ku nò! Forsa di kompra a baha den nos pais. Danki na ken? Gabinete Asjes. E koalishon di Partido Pais, Pueblo Soberano, Partido Nacional di Pueblo, ke ladron di asiento a buta ku awe nos ta bibando den un ekonomia paralisá. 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 No, shona, no tin rei. Bosan ta formulá bosan mes manera bon suidadano, yega na e mesa, ranka bosan lòt. Shonnan, aki den ta asina yen ku hendenan ke kuminsá traha rei. Trankil, trankil. Kòki ta bai. E lòt no ta kaba p'awe, mi ta kere por ta pa mañan si lòtnan lo a kaba. O no, Chris? Ke forsa, no, wak, shownan, no lubidá, no. Nos ta kinanan sintá ku un forsa masha grandi. Bo san sa kon yam'é? 99.7 FM. Radio Mas. Un ta por nada nan ta number un, bo tende? Un ta por nada nan ta number un. E mihó programashon, e mihó DJ-nan, e mihó téknikonan. Wak, mi tin un kompadre sintá akinan, no tin un problema ku nos por surgi awor aki den e studio akinan na e momentonan aki ku Chris no por solushoná. Anto Chris ta solushoná. Awor ati nos a tin un problema ku UTS, e ta kla? Paso ta UT, no, no, nos ta kedando kla. Paso un beki den happy hour shownan, boso ta yama kuater bia ocho nuebe nuebe shete, anto akinan nan ta sania, nan ta kontestá. Contesta bo pa bo handle cu Casimiri over di tur e charadanan ke konan cu bo mester a Gibi Doran, Dibo Doran, con yama e? Shurenda? Shurenda ta trece dilanti. Shownan awe un show total. Bo ta pasa den saliña bo ta wak Dibo Doran ta imita hende. Akinan. Tras di e glas aki. Bo ta wak e glas aki? Dibo ta para akinan shownan bo sa bo para wak e con e ta imita Charles Cooper, con e ta imita Gerrit Schotte, kon e ta imitá tur hendenan ke ta imitá ei? Pueblo di Kòrsou, nos ta kinanan un bia mas pensando sintonisá lat, nos ta den un maraton di benta di lòt. Djawe nos ta for di nuebe ora i mei ta bezig kinanan te shete ora di anochi i despues Radio Mas ta pasa pa su transmishon speshal. Playoff di beisbòl i mañan nos ta kinana den Saliña for di nuebor di meinta. Nos a sali misa, despues ku nos sali misa nos ta bin akinanan pa nos por atendé ku pueblo di Kòrsou. Bo tambe ta sali bo misa, bo ta sali kome ku famia. Nos ta kinanan mañan for di nuebor di meinta te nuebor di anochi den un maraton di benta di lòt huntu ku Radio Mas 99.7 FM. Anto. Awe, Olé Olé patrosinadó, esnan ku ta trahando awe, Polanco, Farah, Sharin, Karin, Cetrey, mi mes tambe, tur hende, henter ekipo di MFK i tambe Radio Mas 99.7 FM, awe nos ta kome Olé Olé Restaurant. Nos bisiñanan tambe join den e maraton di benta di lòt aki, Fito Roman, Consuelo, henter e team di Olé Olé tambe ta forma parti. Awe nos ta kome galiña stobá òf spareribs barbecue sauce, fettuccine alfredo òf un piská fresku fresku dradu prepará dor di e team di Olé Olé ku awe ta patrosiná nos den henter e benta di e maraton di lòt aki. Compadre, ate outo nei freinan, waknan. Atra aki. Accent, Aeon. Nobo nobo, wak e plastic plastic. Pen, ey e banda, ey e banda. Shownan, awe un bia mas Movimento Futuro Kòrsou kumpliendo ku un un di nos metanan kaminda ku nos ta den un remate pa sinku florin soso bo por gana dos outo djaweps awor dia 28 di augustus. MFK den un fundraising un kontribushon di sinku florin pa un lòt. Pero abo, di otro un banda, nada por nada, bo tin dos premio balioso, casi 60 mil florin na auto, abo por bay ta e feliz ganador di esaki. Esaki ta e proceso, awe nos lo tei manera mi a bisa caba te shete or di anochi, specialmente pa sirbi bosan, mi tambe hunto cu bosan. Awe tambe nos compañero di lucha Ruthy Garmes den un celebracion cu su yu homber cu a cumpli cuater aña, Rocco Garmes, Un pabien Sidalia, Rutney, bendicion di Dios compaña boso famia, awe tin un pool party, awe Sofia ta bay su prome fiesta di mucha, ha? Sofia, Camila y un muhe di mi lo participa na su prome fiesta, Eduardo se reporta pa mi, no me sa, awe nos tin airco, juist, airco pa nos pueblo kinanan den e studionan live y asina ki shownan, asina ki nos lo sigui te shete or di nochi awe live. For di den saliña i mañan, for di nuebe or di meinta te nuebe or di anochi, dunando bosan e servisio ku bosan meresé pa tin e oportunidat di gana e dos outonan nobo nobo. Shownan, un mihó Kòrsou ta posibel, pero mester bini un reforma. Esnan ku no a firma pa reforma, shownan, e formulario tambe ta ei. Paso nos no por sigui wòrdu goberná dor di pèrdedónan. Hende ku bosan a rechasá, anto tòg mañan meinta ta sintá den fòrti ta goberná. Señor a firma pa reforma kaba? Reforma? No, ta ta aki. Pasa numa. Jeff, hendenan ke firma pa reforma. Buta e sheet, e formulario. Señora, lesa e resolushon. Buta bo nòmber, bo fam, bo ID, bo bo tele, trankil, sin preshon. Lesa, pero, Kompadre, bo a firma pa reforma kaba? Abo na blou. Bo a firma pa reforma? Si? Rato. Dikon, dikon mester bin un reforma segun abo? Papia ku nos a papia, pero en todo kaso bo sa ku kòfi bo sigui manera ta bai. Gobièrnu ta kambia meinta, anochi tin atrobe un otro. Tres promé minister kambiá den nuebe luna. Un bèrgwensa e kos ei ta. I sí, pueblo di Kòrsou, nos ta ei bèk un perkanse chikitu tékniko, ya kaba pa di dos bia, fius prinsipal di Aqualectra ta bula, kashinan kibrá, kaminda tur hende por yega na dje. I nos tin un situashon ku ya kaba ayera nos a manda un email pa Aqualectra pa nan atendé e situashon aki rápidamente i awor aki atrobe mesun situashon. Señora, komader, suerte. Pasa frei e autonan. Pero Leo, falta te dos aña ainda pa kore aña rijbewijs, ha? Ok. Pero bueno, laga nan kore auto ainda. Na Merka bo por kore auto ku dieseis aña. Streaming nos ta ok. Shona nos stay back ku nos streaming, nos stay back live riba Radio Mas. Ey! Oh, kompader. Lo mijn beheer tambe live aki nanan, ha? Ambtenarnan, ex-ambtenarnan, penshoná, penshoná? Penshonado. Ambo? Nabe yabi, ata na aki. Djawees bo ta haña nan. Shonnan, salanan di saliña aki nanan yen yen. Nos ta back live un par di minuut. Nos tin, te mi ta bisa boso nan, Chris, Jeff, nos tin un team aki nanan ku situacionnan ta sosode pero nos ta recover liye back. Rati ora pa papia ku, no, mi wende? Shownan, nos tin un situacion aki nanan, ta spera hende nan ki atende e situacion aki pasobra si no nos ta kima tur kos den e lugar aki. Esei no ta e intencion tampoco. Coriente no por bai bin dje forma aki. Pa motibu di fiusnan grandi di Aqualectra ku ta bula. Ta spera nan atendé ku aki rápidamente pasobra ta hopi sodó di frenta tin akinanan invertí pa por kuida e situashon i pa por no por nos porta lokual nos ta MFK un sede habrí di djaluna pa djasabra tur dia for di kuater aña pasá ku e lugá aki ta eksistí. Anto esaki ta lokual ta nos trabou diario huntu ku pueblo di Kòrsou pa nos por tei presente kinan pa por brinda bo. Ami komo parlamentario mi ta traha kinan, akinan mi ta traha, den sede, den sede, no den parlamento tras di porta bon por yega na mi, akinan mi ta traha. Bo ta yega bo ta haña òf Karin òf Rosetti ta yuda bo, bo ta yega serka mi, nos ta traha afspraknan, nos tin dianan ku nos tin afspraknan spesial. Nos no ta Dios, nos no por solushoná tur problema, pero no tin un problema na mundu ku no tin un solushon. No tin unu. Tur problema tin un solushon. Tin ora nos ta pèrdí den nos labatiba ku nos problema ku nos no ta wete lus den e tùnel, pero en todo kaso nos ta ei pa yuda te kaminda ku nos por. Awe MFK ta yuda bo pa djaweps awor bo por ta e felis ganador di dos outo nobo nobo. Den e kaso aki, esun blou skur pará akinanan ban di mi, na mi man rèks, òf esun shinishi skur akinanan pará tambe na mi man rèks. I djaweps awor nos lo sa pa den oranan di mèrdia ken ta e felis ganador di e dos outonan nobo nobo aki ku manera bo sa MFK den su fundraising ta rematando e dos outonan aki ku den e sorteo prinsipal di tres di yuli nan a keda den pero awor dia 28 ora e premio mayor ta konosí nos outonan a ta Bradley yega kaba shownan a ta asina aki aki rato boso nan ta sera konosí ken ta Bradley paso nan ta wak e dor di e glas nan ta wak e ken e ta paso bo ta tende stem ronka ei di Bradley bo no sa ta ken bo ta tende stem bunita fini di Jurgel bo no sa ta ken awor bo ta pasa wak nan sinta riba e stul pasobra akinan nan ta stage stage showcase mi di kashi glas nan di no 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 Schotten no yama e kos kashi glas showcase showcase bon ok showcase awe bo ta weta Dibo Doran Gibi Doran Gibi tambe ke stem fini ah kon kon zona e spot un tiki pa bo tende stem esun di auto bo ta tende e stem di Gibi tende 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 awel un beki un beki bo ta tende e stem ei live aki den nan ah Bradley ki bo ta kome awe galiña stobá. Spare ribs barbecue sauce, fettuccine alfredo of piská drabu? Alfredo. Alfredo, ah, fettuccine alfredo shownan. Awe, Olé Olé tambe ta join nos den e kampaña, e benta di maraton aki, un maraton di benta di lòt ku nos ta bai tin huntu ku Radio Mas awe te shete or di anochi i mañan for di nuebe or di meinta te nuebe or di anochi. Shownan, un mihó Kòrsou ta posibel. Anto shownan, nos ta sera ku e gritu di alegria for di Saliña Kinana. Dame gritu! Shona, name grito di alegria! Un tiki mas mio, un tiki mas mio. Swak si, swak. Ye homber aki dena, anto stem tin ora ta pesey. Muhe ta manda mundu. Ha, pasobra ora bo bisa nan grita, bo ta tende un grito tembla, nan ta tembla e pais. Shona, nos ta dispidi en todo caso for dje binanan cu e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel, pero shona mester bini un reforma. E pais aki no por wòrdu goberná dor di pèrdèdornan. I awe nos ta ante un gobièrnu 20 luna gobernando nos pais sin sa kon por solushoná niun problema. En bes di nan ta atendiendo problema, ata nan ta bringa ku mènkiro. Henter un gobièrnu, henter un parlamento di koalishon bringando ku un hòmber, Menki Royer. Henter un siman, shona. Kòrantnan tur dia ku problema over di Menki Royer. Abo abo ku bo problemanan. Abo ku tin falta di trabou. Abo ku ta biba den miseria. Abo ku ta wòrdu asotá dor di seguro médiko básiko mal pasá. Ba tende kaba, nan a sobra 83 miyon florin den ka di gobièrnu na aña 2013. Di unda e sèn a sali? Bo sa fe unda el a sali? For di bo saku. Nan a kobra bo di mas, awor nan tin e sèn den ka di gobièrnu. Shownan. Bradley di tuma over for di studionan live for di Saliña. Boso a conoce Bradley Valks? Wel, wak, pasa awo. E tin un t-shirt blauw bisti cu NY riba dje, e ke men New York. Te ta Bradley Valks. Pasa luma, shownan. Chris, danki. Y nos ta wardando riba Aqualectra bin soluciona e problema serio cu tin akinanan cu fuse tan grandi di Aqualectra cu ta bula cada seis ora. Shownan, nos ta dispidi. Danki un bia mas pa permiti nos drenta den boso cas, den bosonan auto of den bosonan seno di trabou. Y awe nos ta den un maraton di di benta di lot te cu shete or di anochi. Despues nos ta bay over pa baseball playoff. Caminda Radio Mas tambe ta. Tambe ta bezig. Ata Bradley, a tei, a tei. Hendenan ta wak Bradley kaba, tei. Esei ta Bradley. Shownan, felis dia. Chao. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.